Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, megale gbe dom na mi keŋ le egbe ƒe ŋkekenyuie hã me le miaƒe Tɔ kple miaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, enu geɖewo le dzi yim le xexea me egbe eye wòdze be Mawu ƒe nunya nesu mía si ne míate ŋu ase wo gɔme kaba, ne míate ŋu atrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo ale si ke ye wòhiã ɖo, ne míaƒe amenyenye kple yeƒe agbe ke le mía me ƒe ŋusẽ ne netɔ wɔ dɔ le mía me ne woadze si be nyateƒee míedze si Mawu eye Mawu dze si mí. Bena woanya be míenya Mawu eye Mawu nya mí. Eye woanya be míenye Mawu tɔ eye Mawu nye míaƒe Mawu. Haleluya. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Aƒetɔ ƒe gbe gaɖiɖi na wo le egbe ƒe ŋkekea me. Eye wòhiã be wò ŋutɔ hã na abɔbɔ ɖokuiwò ne nàtɔ se nya yawo gɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míele nusɔsrɔ̃ dzi yim. Wa aƒetɔ gatsɔ nya bubu na ame egbea. Vɔ ega egatsa ga gba te gbe ɖe enu siwo míele gbɔgblɔm tsɔ ku ɖe Mawu ƒe nunya ke na be ame geɖewo kpɔ tɔtrɔ, ame geɖewo kpɔ ametakpɔkpɔ, ame ge ame siwo gbee la, woawoe wobu fɔ keŋ. Ke egbe la, nyanyui si ke gava na mí la, ele nya ɖe bia mí le afi ya be, ɖe mienyae godoo be Mawu ƒe gbedoxɔ ye mienye eye be Mawu ƒe gbɔgbɔ le agbe le mia me o mahã? Ɖe mienyae kple kakaɖedzi be Mawu ƒe gbedoxɔ ye mienye eye be Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia me o mahã? Nyanya nana ya alo nu ke la na be la nya nya ya be Mawu ƒe gbedoxɔ ye nye eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le ye me la, ye nye enunya ke tso Mawu gbɔ ke la na wò bena kakaɖedzi le asu asiwò eye ala kpɔ ɖokuiwò bena ye meganye ye ŋutɔ ɖokui tɔ o elabe etrɔ dzime elabe egbugbɔ wò gadzi eye ame si ke dzi wò la ye nye Mawu ŋusẽkatãtɔ ye nye Aƒetɔ Kristo Yesu eye eya ƒe ŋusẽ kple eƒe gbɔgbɔ kple eƒe amenyenyea katã la ye la nɔ mía me azɔ. Eye ne ge ye Aƒetɔ ƒe nyenyea katã le mía me la, ke mítrɔ zi eƒe gbedoxɔ. Eye eƒe gbedoxɔ ma la, enye gbedoxɔ kɔkɔe si ke me eƒe gbɔgbɔ nɔna. Eye gbɔgbɔ ma ye gbɔ agbe mí, ye mí le agbe, ye mí kpɔ agbe eye mí nye Mawu tɔ blibo. Ta Aƒetɔ di be yeakpɔ ewò nyɔnu, ewò ŋutsu, ewò ɖekakpui, ewò ɖetugbui ke yina ɖe gbedoxɔ me alo tsɛtsi alo sɔlime gbe sia gbe, yina ɖe gbedoɖaƒewo gbe sia gbe. Aƒetɔ le biabia tso gbɔwò bena, ɖe ènya kɔtɔe alo ènya kple kakaɖedzi bena enye yeƒe gbedoxɔ mahã eye ènya be yeƒe gbɔgbɔ le mewò mahã? Nya sia míxlẽe le agbalẽ si woyɔna be Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔa, kpukpui ame tɔ̃, e, tame tɔ̃ le ku tame tɔ̃ kpukpui ama wuiade yi ɖe wuienyia me. Korintotɔwo ƒe agbalẽ tame tɔ̃ kpukpui wuiade lia yi ɖe wuienyilia me. Afi ma mi xlẽ le bena, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ele gbɔgblɔ na mi bena, ɖe mienyae be Mawu ƒe xɔe mienye eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le mia me oa? Aha! Akpa ɖekae ma. Ne ame aɖe katse do ŋunyɔ eye wògblẽ Mawu ƒe aƒe sia la, Mawu hã atsrɔ̃ ame ma enumake. Elabena Mawu ƒe aƒe la nye teƒe kɔkɔe si me ɖiƒoƒo aɖeke mele o, eye miawo ya ame ma tutu ye mienye. Eya ta mikpɔ gbɔ nyuie be miganɔ mia ɖokuiwo flum o. Ne mia dometɔ aɖe bu be yenya enu ŋutɔ le amewo ƒe nukpɔkpɔ nu la, ekema ele be wòawɔ eɖokui bometsilae hafi ate ŋu anye nunyala vavãtɔ tso dziƒo. Nɔvinyewo, ne míxlẽ fiya la, ele nya aɖe gblɔ na mí geɖe kee míaklo míade ŋugble tso eŋuti ŋutɔ. Aleluya. Elabe nya si ke Mawu le gbɔgblɔ na mi le fiya la, enye be nàdo dzesi ɖokuiwò be yenye Mawu ƒe gbedoxɔ. Eye nenye be ado dzesi ɖokuiwò be yenye Mawu ƒe gbedoxɔ la, eɖo la kpɔ gbɔ nyuie ɖe bena Mawu ƒe gbɔgbɔ la ele ye me. Eye afi si ke Mawu ƒe gbɔgbɔ le la, Aleluya. Ŋutifafa kple agbe ye le afi ma. Agbe kple ŋutifafa kple vovo ye le afi ma. Vɔ nenye be èkpɔ ɖokuiwò vɔ mevo le ɖokuiwò me o, le Mawu vinyenye me o la, ke nàkpɔ bena yemekpɔ nye Mawu ƒe gbedoxɔ haɖe o. Yemekpɔ nye Mawu ƒe gbedoxɔ haɖe o. Elabe nenye be ètrɔ zi Mawu ƒe gbedoxɔ tutututua, ye Mawu le mewò kple eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe tutu la, ke kakaɖedzi la su asiwò bena yemagagblẽ Mawu ƒe gbedoxɔ la o. Elabe enya la gblɔ bena Haleluya. Le kpukpui wue adrea me bena Kɔrintɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ tame tɔ kpukpui wui ade yi ɖe wui nyi me gbɔgblɔ ma. Le kpukpui wui adrea me gblɔ be ne ame aɖe katse do ŋunyɔ eye wògblẽ Mawu ƒe aƒe sia la, aƒe si kee nye aƒe sia la nye nye kpli o. Vɔ nenye be eva do ŋunyɔ aƒea, kee nye wò ametia katã va wɔ nunyɔnu ɖe, va wɔ nu gbegblẽ ɖe kple aƒe ma ke me Mawu la nɔ. Aƒe ma ke nye Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe nɔƒe la. Aƒetɔ gbɔgblɔ bena yeatsrɔ̃ ame ma. Nɔvinye, meɖe kuku. Enuwo le dzi yim le mia me, le mia ƒo xlã mi egbe. Ame ɖewo buna bena ne aƒetɔ gblɔ nya la, wowɔ be aƒetɔ amenuve la, mi yes, eve na mia nu ŋutɔ eye wòve mia nu hã vɔ. Vɔ nenye be atsɔ amenuveve ma atsɔ va wɔ nu gbegblẽ, atsɔ va wɔ nu nyɔnu, ahe ƒo ɖi Mawu ƒe gbedoxɔ ke ye ye to anɔ me, vɔ ye meva kpɔ nɔƒea le me o la, edze be atsrɔ̃ gbedoxɔ ma. Elabe meganye dɔwɔnu ɖeke ne eya ma o, mekpɔ nɔƒe le me o. Vɔ Mawu di be yeakpɔ nɔƒe le mía me. abe gbedoxɔ ene nenɔ mía me, yeƒe gbɔgbɔ nanɔ mía me, ne míatɔ nɔ agbe ke nye yeƒe lɔlɔ̃nu ƒe agbe loo. Nɔvinye, mía dzi le akpa vegoa zã ɖe ya eye bene nàtɔ se nua gɔme nyuie ne nàtrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo loo. Migakpɔtɔ nɔ mía ɖokuiwo flum o. Mía dzi zã ɖe ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.